doctrinal session hi tāluikhavai sāsa. Doctrinal session hi mawo nathumli thāda pat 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 da hāngtāmilaga kala phāmda khala jida explain sāthuihao, china atam chi kha zanghao zanghao china yang kha aja hina khamataiya da china atam chi kha sālāk teokha nathum bear sāmilu. Ningrak haira jiakha hānglu. Yang, ningrak haira kho kaji chi hānglu. Ningrak haira kho da hānglu, kim tamne. Yang universe hili yanglaga kachāng sirā, planet, zimik katonga hi yanglaga, okathuili zimikna shāthukshi hakmei, zimikli thingtharā shida hakkhameiya star, thingtharā lāngda lei. Chang, hi fact kho hi, science na kahāng. Okathuili zimikna shāthukshi lāngda hakmeiya. Kala thākha zimik chi kayākha hakmarao, 600 times hakmei kha. Thākha zimik chili 10,000 times hakkhameiya millions of star leiya. Chikathā millions of star china kharup khuilaga Milky Way galaxy da form sāya. Chikathā galaxy universe li billion times leiya. Imagine masāvāra? Masāvāra? Masāvārana chang. Kha thākha chili yangakha okathui hiva, the whole universe liva okathui hiva just a single dot lam kashung jide. Chiwui single dot wui alungli India hi, India country hi, dot wui akaiwui akainao. Chiwui akaiwui akainao alungli Manipur hi dot wui microbes kathā amik eina microscope einala matheikapaiya. Chikathā akainao, chiwui alung chili Ukhrul Tangkhul kaji hi mik einala matheiphutki kaji akainao, chiwui alungli okthuiya nana ina wo. Hāngda khalei pava, Varivarā chili compare sākha, i hi chak kateowa kajina. Chieina, aya question chili, nathumli, nathum question chili. Chieina, chikathā i hina, chak kha khamahā Varivarā, whole universe, phaningla mashungkharar universe chiwui, chi control sāda khalei Varivarā chili, phaptākhavai, describe sākhavai, kahāngda ithum paper nao akhali, lab li, ithumna phaptākhavai sāra kaji chi, impossible na kaji chi hāngngai china. Kha, laa kashonga, chak khalei da khalei star, Milky Way galaxies, katong hi, achālakhawui eina thāda, ichichāwui, thāda shongfali zatda khalei. Mangatāngarok chi. Okathui thakmeida nganinghaowa, huimeida nganinghaowa kajila mangavā chi. Zimikli tāmeihaowa, nganaimeihaowa kajila mangavā chi. Thāda ichichāwui in their own course, ichichāwui pheikar chili, speed chili zatda khalei. Chang, athumna hāngda okathui hi kilometer kayākha chi do, tharāmanglala zimikli nganaimeihaoshi jiakha kasāna maokthuipaimara. Chide. Okathui hi kilometer tharāmanglala tāmeihaoshi jiakha kasikna maokthuipaimara chide. Da katonga hi chap chapda permida khalei katonga hi yanglaga, chinamangla, Bible li mapālala, chimangnala, aish, hiya thāda kula eina rākashok maningmana vai, tao maningmana vai hiya, hili control kasā Akhava khalei phalunga vai. Kaji hi, okathuiwui kuingatok thembing Varivarā da mashitsangbingnala chi mayā jina wo. Creation kaji akha lei phalunga, controller kaji akha lei phalunga. Da mayā jina wo, chili cosmological argument da hoi. Science shong hāng chang ithum Bible shong eina. Chieina akha, kakhanena aruiva chi katonga set in orders leidala chi. Chang, mangatāngaroklāk lei, ichichāwui course li achālakhawui eina thakhamei, huikhamei, ngatāngarok kahai, kaikahai kaji mangavālākla leida khalei katonga chinglaga, ai, hili control kasā khalei leira kaji akha. One, two li thākha chak kahak mat leida khalei hi, thāda kula eina shokkida va. Khina ngekhuikida, hili kasem akha leili phungra. Chang, hili kasem akha leili phungra. Thākha chiva chi kasem ava chi Varivarāna, kaji chi second argument na. Chang, second argument na. Kakathumali, chang, kakathumali, ithum katongawui ningli, chang, katongawui ningli, Vareshi lapai, Hindu lapai, Muslim lapai, atheist lapai, katongawui ningli, ithum ningli morality da. Chang, naoshinao sākathat, nao khuikatā, example, nao sākathat, mi sākathat, injustice kaji hi, regardless of Vareli shitkasangabing ka mashitsangbing lam themne, katongana chi, ai, hi mamashungmasei, hi nguisei, hi maphāmasei kaji hāng chine. Kaji hi mamashungmane, maphāmane kaji chi khipāna hāngda, kali ain kapihaida, kali kapihaida. Let's say, Bible mashitsangne phaire. Kha kali kapihaida, mashun makhuili, mikumo ithum katongali, ithum katonga mashun makhuili, mamashungmana, mamayāmana kachi ithum katongali lei jina wo. Chili moral argument da lei. Thākha chi, chiwui mashun makhui, mamashungmana, chi mangayimana, maphāmana, mashun maningmana da ithumli mamayā khangasak, thei khangasak pa chi khipākhala, chiva thākha moral being akha leiphungra. Ithumna chi mamashungmana mashunga chi refer sākhavai vang. Aja ithum India wui court li case sāda khalei katonga chi article hiyākha athishurda, court hiyākha athishurda da base sālaga chili base sāda chi maleishi chi ithum kathāda case sāhaokida. Ai traffic rule kayākha kho chi traffic rule refer sākhavai leida traffic rule da ngavaoda chili refer sādala. Chithākhamei eina ithumna sāda khalei, matuida khalei, ringda khalei hi kashai kazā khamang katonga ithumli mamashungmana, maphāmana da theingasakda khalei hi khipānakhala jiakha thākha moral being akhava leina va ithumli. Chang, okathui hili hi mamashung kho, hi mamashungmana, hi ngayiya, mangayimana kachiva ithumli semmikahai khaleina va chi, ithumna chi Varivarā da mahānglala chi Varivarāna kaji chi, chi okathuinala chi khamayāna. Chi arui hāngda khalei chi Bible wui argument maningmana chi. Thei okathuili shokda katonga jenglaga china akhana. Chi kathumna chi. Kha ya hāngula. Kha khiwuivang eina aja okathui mi hiyākhana sāshimeikap chi gangster panala, takshimeikap chi khamakhaowa morei kaphunga chinala, khiwuivang eina Jishuli encounter sāhailaga Jishuli resist masāra jila chang. Khiwuivang eina once Jishu Khristali theikahaibing, khuisanghaibing hi mayāmara jikhala chang china. Experiential. Varivarā leiya kaji hi thāda faith mang maningla, Varivarā leiya kaji hi thāda shitsanga kaji mang maningla, tamkakhui ning eina phaptā mang maningla, experience sā jina wo. Chang, arui ina hili ngahānkha, nathumli Jishu Khristali khuisanghaibingwui mirin, khuisanghaibingli nathumli shākhi sālu jiakha katongana testify sāra, ya, iwui mirin chi ronlāk okathui sālāk kho, ngamang sā kho, mangzā sā kho. Jishuli khuisang thang iwui otpam katonga, ninghak katonga da khuithuimihaoda yala, kathang kachida mirin kharing hi ngamameikhar, ringphāmeikhar, kakhalat leimeikhar kaji chi Hindubingnala, Buddhistbingnala, Muslim sākasābingnala, atheist sākasābing kachungkhana Jishuli encounter sālaga mayāmkhara kaji chi experience na wo. Na Vareshi ithum hiva theory mang maning kho. Jishu kaji hi theory mang maningmana. Argument mang maningmana. Yang, kha ithumna thangkachida mirin eina mazap chimang ithumna Jishu, aja okathuina Jishu Khristali resist masākharar, mayāmkharar. Once Jishu Khristali encounter sāhaiakha mayāmkharar chi chiwui vang einana. Morei, taosa cho. Sin. Okay. Sin kaji hi ithumna chālakhawui eina shāching kajiya, Bible li shichinmeikap kaji tuiyār kaji hi Hebrew tuili khata da hoi, Greek tuili hamartia da hoi, kala aniwui hamartia kala khata kaji aniwui kakhalat pava missing the mark and hitting the wrong mark chi. Yang, yang ai pidalo. Nana phungai kum theithura, ning eina phungshapkha, ning kapidalo chang. Khata chi, khata chi, K maningla CHA chang. CHATA, or khata chi Hebrew na, hamartia hina Greek tuina. Hi Old Testament Bible li, New Testament Bible li, morei kaji hili shichinmeikap kaji tuiyārna. Kala hiwui kakhalatna khikhala jiakha missing the mark. Laga within bracket li, and hitting the wrong mark. Missing the mark mang machina chi, awui kakhalat chi. Chili hitting the wrong mark kaji chi, chi ngathān china. Arui hi ishi atam maleithuda, experience rākhava, ishi makhila masāthumra. Kha thāda phātāmeikhavai vang, missing the mark kaji hi, nathum archery thei chang, thei chang? Mala kapkhavai thei chang, archery board chang? Ithum okathuiliva ring vātla maningla, 10 wui, 9 wui, hi dang vātla kha, Varivarāwuiliva, Varivarāwuiliva bull's eye jiakha alungthungva chi, chili kazi, chili mang kazi ho china. Chang, chili mang kazi katonga chi, mark chi miss sāhaina. Okay. Chieina kaplu. Mikumo ithum tongli rān chihorlaga, nali okathuili chihorda khaleiwui kharing chi, hina target chi hina. Hili kaplu kajina wo hi. Yang, kaplu kajina wo. Kha, kaikhana hili kapchi, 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 kaikhana, yang. Tangkhulnao kachungkhameibinga, hili hili lamzin ve, phada phamao na ve. Mi chakshi chang chi, yang. Mikumowui mikyan diva, hili kazipa hina, ayuva nakha jinde ya, tsananai jinde ya, kajina wo. Varivarāwui standard liva, fail na wo chila. Mikumo standard liva, ai nawui katālaga ina naimeilaga, jina wo. Iva mik chimang shai jina iva, zam khamangli mazangmana, ari kapli mazangmana, jina wo. Ai, iya nishala mashailākmana, thāda morok sāpmana, kajina wo. Yang iya morok sāpla mazangmana, thāda Bible makapāna iva, church makāmana thāda. Yang, rālo ram hangthili mazanghaimana, kajina wo. Katonga chi, mark chili mazathu jina wo. Chi missing the mark na wo. Kha, ithumwui Bible tuli pākha, ithumwui root meaning li pākha, morei kaji hi, missing the mark, Varivarāna sālu kaji, masākathu chi, masārarthu kaji, mang maningla, masālu kajipa chi, sāthuihaila zang jina wo. Dao bao nali. Bao to. Ha? Thanriyo. Yoyo. Horngachan. Horngachanli vālaga shaolu jina wo, iwui target hi, nawui mission hi vālaga, Horngachanli shaolu jina wo. Ina vālaga, ali mashaola, yoyoli. Kuili khok jihaina wo. Ili kaso chi khi do. Ha? Achanli shaolu jida yang, iwui mission target chi, ili Varena okathui chihokharā target chi, ali shaolu jina wo. Kha ina Varewui kahāng kaishilaga, ali mashaola, yoyoli vāshaohaina wo. Ara ili, i ung jina ili akhavana, nali ina khipāli shaolu da hāng. Nawui target chi khipāna, Horngachan kha khipāna mashaola, ali vāshaohai, da akhavawui kahāng kaishikahaiwui punishment akha, consequence akha, number one. Number two li, yoyo hiya sāphā leida ya, nana ili maramli shaophui kyang shokfulna, da yang, ili kyangli hokhuili shaophui da ya. Consequence khani. Yang? Whenever we commit sin or miss the mark, Varivarāwui shong, Varivarāwui kaphaning kaikahai, Varivarāwui ain kaikahaiwui chiwui consequence akha. Yang, Varivarāwui ain kaikahai, Varivarāwui kahāng kaikahaiwui consequence akha, chiwui tandi akha, Varivara eina relationship tāthuikahai akha. Yang, chiwui tandi akha, one. Two li, ina masālu kaji chi, vāsāthuikahai vang eina. Varena masālu, sālu kajipa chi, masāthu kaji kaikahaiwui akha, plus masālu kaji chi, sākahaiwui, chiwui consequence akha. Phaptā hāngphungna, hi phaptā phaptā hāngsangai. Yang, ada alim tham thiteo da ali hāngngai ngai jiko je. Sunaila, nuila kapai ningde. Yang, ashāvunna lupā 10 haimilaga, suna, ashāva school ungakha, thaikhana, thairako, puri ungshailo, da lupā 10 haimi jide. Ngashunlom pongda class kālaga, pung 9 to pung 2:30 3 hiya, thaihaida ya, ungsaihaida ya. Chi chang ungmang sangkha ungphā, sā yang samphangki liya. Da thailāk eina unglaga, lupā 10 chi senda malomang, chā malomangla. Mbungli sanglaga half bag sangmanghaida leiya. Example jiko. Ashāvunna ali lupā 10 khami. Lupā 10 chi, ashāva lupā 10 chi a misuse sāhaira. Ava kahāng kaishihaira. Number one. Number two li ava kahāng kaishihai mang maningla, awui khamasai, empty stomach chili humbungwui zam chi sangmang sang awui marhaida. Punishment khani, consequence khani. Na Bible li morei kaji hi, hamartia or ithumwui khata kaji hi, missing the mark kaji hi, missing the mark and hitting the wrong mark chi. Chieina morei kasā tharan ithum hi Varivarāli kasā akha, chiwui consequence akha, number one. At the same time, number two li, ina sāda khaleiya object chiwui eina mipa chiwui eina i consequence chi mamalailāka. Yang, Davidna Bathshebali morei sākahai tharan Varivarā aniwui relationship tāthuihao. Relationship tāthuihaoda Psalm 53 li pākha, 51 li pākha, Davidna Varivarāwui kahāng kaishihaiwui, awui kachot ningkharak chi, ya, Varivarā, iwui asā ngasheiya, arikui zangshungna ngasheiya jide. Varivarāwui kahāng kaishihaiwui, moreiwui tandi chi. Yang, morei tandi chilaga ngathung pam chi, mathei ngasakmada ngathung pamwui kachot chi, chi number one na. Number two li, lākashonga. Kathāhaoda, apreivali morei sāmeilaga, Of course, morei sākhami maningmana va, ngayurpi kahaina va. Chang, ngayurpi mihailaga, akhali sāda kahai vangna thaoda, hishong chiwui consequence sāda, hishong ashi shimkhurli rai rātāhaoda leiya. Maningmala, awui naomayarana, awui naongalāvali rape sāmihaoda leiya. Another consequence la chi. Chi, Bible li va morei kaji chi, chithai. Chang, chi, ithum Tangkhulna hāngda morei kaji chi, chili kahāngna. Number one ko chi, chang. Chieina, kakhaneli, chang, kakhaneli, ithumwui Old Testament Bible li Hebrew naobingna, Varena khami tharan shichinmeikap kachiya, morei kachiwui tuiyār chi khili hāngkhala jiakha, khili hokhala jiakha, parabasis chi. Chang, parabasis kaji hiva transgression of law. Chang, pa chi dalo, parabasis da. Parabasis kaji hi transgression of law. Athumwui atungpawui chi, athum atungpawui chi. Yes. Transgression of law. 1 John wui 3:4. 1 John chapter 3 verse 4. The reference bidai sālo. Okay. Chieina hili hāngda khalei, transgression of law kaji hi, breaking the laws of God, both written in books and conscience. Chipa chipdal, chang. Breaking the laws of God, both written in books and in conscience. Morei kaji hi ain sākakahaili kahāngna. Or, Varena sālu kaji chi masāthu kaji, manganāthu kaji, chili kahāngna. Chang, chieina aruili hāngda khaleiya, parabasis da hāngda khaleiya, athumna shichinlāk kahaiya tuiyār, Bible li shichinlāk kahaiya, moreili shichinna tuiyār, parabasis chili kahāngla jiakha, Varewui ain sākahai kahai. Ain khare chi khida, ain khare chiya, Bible li kapi zāhaiya, Varena kaso kahaiya ainbing chi, Varena hi masālu, hi masālu, hi masālu, hi masālu, hi masāpaimana kho da hāngda khalei chi, nana ngakaishilaga sāda leiakha chi moreina. Chang, chi morei kho chi. Kha Bible li kapi kahaiya, mi kahaiya ainbing chimang maningla mashun makhuili Varena ithumbingli aya hāngngaira chang, Varena ithumli mashun makhui hi kaphāna, hi kashina da ithumli theikhangasakawui pangshap mihaida lei. Chi ithumna any action, any otsak, any tuimatui, any ningphanin kasā tharan, makaphā, makhamashung, makhangayi, makathar, sākhaleoda, matuikhaleoda, machukhaleoda, shaikhaleoda, vākhaleoda ithumli mashoilākla, ithum khangachā, mikumo normal person akha ithum katongali, ina makaphā chi sākahai tharan, makhangashung, makhamashung, makhangayi chi sākahai tharan, matuikahai tharan, vākahai tharan, ili, iwui mashun makhui china, ai, mamashungmana kaji chi hāngsāra. Na Bible mapālāk sālapai. Nana Bible matheisālapai. Kha Bible wui maramli mathei, makathei chilila, awui mashun makhuina hānga. Chi mamashungmana, chi mangayimana, hi makhamathāna, makaphāna kajiva ithumli hānga. Chang, chiwui vang Romans li pākha, Romans chapter 3, 4 chili pākha, Paulna kahāng chi. Da, kachikathā mibingna Jishu Khristawui paokaphā mashālāk kajibing athumva, Jishu Khristawui paokaphā mashāmada athumva thihaira. Chang, athumna Jishu Khristali makhuisangngaimada, makhuisangpa maningla, athumva Jishu Khristawui paokaphā samphangkhavai nganākhavai vang chance masamphang chiliya. Thākha athumbing chili, Jishu Khristawui paokaphā mashālākla thikahai athumbing chili, ishāwo ishāyingrābing, hao sāda thikahai athumbing chili, kathāda bichar sāra do kaji chi. Paulna kahāngva, athumbingliva, on the basis of their conscience. Bible tui chi kapikahaiya written law chi athum pāngli marāshungmana jilala, athumli Varena, Vare kaji theikhavai, khamashung kaphā kaji theikhavai vang mashun makhui mihaida lei da chi. Chi ana kathāda shinkhala kaji athishurda athumli bichar sāra da hānga lei da chi. Chang, china ain kaji, sorry, morei kaji hi Bible li Varena masālu kaji chi kaso kahai ainbing chi nana ngakaishilaga sākahai kajili kahāngna. Number one li, kakhaneli, chimang maningla, Varena nali ili mikahaiya mashun makhui conscience chi shichinlaga, nali ili Varewui mashun makhui china, nawui conscience china, masālu, masāngayimana, maphāmana da hānglala, nana chi manganāla, sāthuikahaiya, sākahaiya otsakbing chili morei da kahona. Chang, chi khone. Ithumwui Bible wui tuili, Bible tuili terms rākha lei. Kha arui chi katonga ithum chi mengdaramra. Kha arui khani chi, chiwui khani chi hānghailaga, hānghailaga ithumwui clear sālāk haiya, simple sālāk haiya, morei kajiwui definition hi. Sin is failing to live up to the standard of God or glory of God. Chiptang sangai, chang. Sin is failing to live up to the standard of God or glory of God. Romans 3:23. Nextly, sin is anything which is against God. Sin is anything which is against God. Okay. Kupaila je. Akshi ningas cho. Marlai singlo maili. Marlai singlo. Kamthan singlo. Spec singlo. Ila spec der. Spec da sālo. Spec sāmra. Oh, tao. Da sālo. Just. Oh, jo hi da singlo, hi da singlo. Laga hi. Ina one, two, go. Jiakha. Jiakha ko. Ang, chi message na chi ithum mathing haiwui. Ang, tong sāki jiko. Pangkha, hi tham sālo, malan milo, chang. Okay. Ready, one, two, go. Ara ini yangra, yes, pem som thip yang. Okay. Sāsei, one, two, go. Kham thing la. So, shong sing hi, shong, no yar de shong hi. Than singlo. Khala singlo, phana de ya. Yang? Okay. Ara left shong. Idao mabilo da hāngjo. Ai, khala la, no, than no. Sunam bilo da hānglo da. Okay, chapam nongos. Cho, tao sāra. Attention chi khamathā mingsāngai. Laga makapi atamliva, mapamzangla ili mathā yangsāngai. Hada pamsāngaimane. Hada straight in pamsāngai. Hada ma posture mazakshingsāngaimane. Yang. Yumla, okay. Morei kaji hi, Varivarana ringsakhangaiya standard. Mikumo ithumli, ana kasem tharan, standard mikumo ithumli hada ringlo kaji standard set sāmihai. Chiwui standard chili makashungla, nemmeida ringthuikahai, or khamatui, khamachuk, sāda khalei katonga chili, Varivarawui tekhamateiwui vang maningthu kaji. Varivarawui tekhamatei against sāthuikahai, kaji otsak saikora chi, chili morei da hoi chi. Chang, morei da hoi chi. Okay. Phapamei khavai vang, ahāng phararula. Chang. Bible li pālaga moreiwui list miserhai machimane. Hāngluishitke, chang, Bible li pālaga, Bible li moreibing chi hine, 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 hine da zangser machimane. Ithumna chi sāda khalei morei tarākha Bible li mention masāmane. Kha thālala ithumna ai chi moreine, chi mamashungmane, chi rāna mamayāmara, kaji hi ithumna khina yangkhuida. Khina yangkhuikhala, khina theikhala, jiakha, ina sāda khalei, nana sāda khalei, nana machukda khalei, otsakli lapai, tui matuili lapai, kashai kashakli lapai, ningphaninli lapai, Na zatda khalei nawui shongzālila pai, katonga chi Varivarāwui tekmatei khavai vang mangasāda leimana jiakha, chikho chi, Varivarāwui ming tekmatei khavai vang mangasāda leimana jiakha chi moreina da kahāngna va. Chang, chi moreina da kahāngna va, number 1 li. Number 2 li, Varivarāli makhamayā, Varivarāna makhamayā. Chikho chi, Varivarāli makhamayā, or Varivarāna makhamayā, asak avat, tuimatui, ninphanin, otsak, saikora chi, chi moreina. Many a times, ithumwui Tangkhul church, ithumwui phanit phanaobing hi amingva church wui dala. Maningmala, amingva church wui dala. Program pava church wui dala. Laga chi ithumna program semda khalei chili, Varivarā mazanglāk chi. Varivarā tekmatei khavai vang mazanglāk chi. Chang? Chieina ithumwui program chili Varivarā mahozangthura, Varivarā tekmatei khavai vang khikha mazangthura jiakha ithumwui Jubilee program chila morei ngasāthuipai. Youth wui Rising Day chila morei ngasāthuipai. Program chili Varivarāwui aming kasang vang eina Varivarā ningyāng khaung maningmana. Chang? Mashāda hāngli chi. Ngathor hili rālaga example hāngko athumli naoda, athumna sāi dina ko kha, athumna hili rālaga worship athānlaga chili, worship athānda gospel laa sāhaoda china Varivarā ningyāng phungra machimana. Gospel laa sāya, Christian laa sāya va maningmana. Musical instrument thālāk sāya va maningmana. Kha athumna sāda khaleiwui focus chi khipā do? Athumna sāda khalei focus chi athum ka, suna ka, chang, milan ka, kachishu do? Chili kahāngko chi. Chang, kala nana example horzakta nanala church vākāda khalei chi. Nana church vākāda khalei chi, youth worship vāda khalei chi. Varivarāli phākhavā ka worship leader pa do? A pastor pa chi do? Asa message mathāi kaji vang do? Ka Varivarāli phākhavā do? Ithumna sāda khalei katonga chili Varivarāwui ming tekmatei khangasak chi Varivarāwui ningyāng khaungna wo. Ithumli chivang semvāyala, ithumli eina Varivarā, mikumo maram semthan chang, mikumoli kasem chi maram khamataiya chi chivangna wo. To bring or to glorify God. Sāda khalei katonga hili Varivarāwui imei sāhaoda, Varivarāwui ming tekmatei ngasakranu kajina. Chieina nana sāda khalei, matuida khalei, machukda khalei chi, Varivarāwui ming matekmatei leimana jiakha, Varivarāli khangasunga ngasāda lei jiakha, Varivarāna makhamayā otsak ngasāda lei jiakha, chi moreina. Chieina ara ina Bible li hili, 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 hili da nathumli Bible moreiwui list chi mahāngmara. Kala Bible zangser machimana. Chang, zangser machimana. Kha arui hāngda khalei katonga chili nana ungsungminglu. Arama ung, nana unglaga list ungsemminglu. Nana theida khalei nawui otsakwui ngachai chili, nana machukda khalei, nana ringda khalei, nana sāda khalei chili, khi meimeibing china Varivarāwui ming tekmatei ngasakda lei, khi meimei china na khadao ningyāng khavai vang sāda lei, khi meimeibing china, khi otsak meibing china Varivarāli ngasungda lei, khi otsak meibing china nawui phasā kapen sāda lei, kaji china list ungsāyanglu. Laga nana list ungsāyanglaga ai, hibing, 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 hibing hiya Varivarāwui ming tekmatei khavai vang akhala mazangmana. Iwui phasā kapenmana. Varivarāna mamayāmara, Varivarāli mamayāda leimana, kaji kha chibing chi moreilāka ishi ngarābing. Yang, moreilāka. Chi Bible li reference mapākhuilala, nawui mashun makhuinala makhamayāna chi. Yang, chi moreina. Morei kaji hiva, Varivarāwui tekhamatei makashungrala ringthui kahai, or Varivarāwui tekhamatei khavai vang maningla, nawui phasā pen khavai vang sāthui kahai, or Varivarāli khangasunga, Varivarāna makhamayā, Varivarāli makhamayā otsak avatbing saikora chi, chili morei da hoi. Chang, morei da hoi. Next, origin of sin. Taosei. Ezekiel 28:11 to 19. Ezekiel 28:11 to 19. That's all. Ezekiel 28:11 to 19. Isaiah 14:12 to 15. Isaiah 14:12 to 15. Chapter 14, verses 12 to 15. 1 John chapter 3, verse 8. 1 John chapter 3, verse 8. 2 Peter chapter 2, verse 4. 2 Peter chapter 2, verse 4. 2 Peter chapter 2, verse 4. Jude chapter 6. Sorry, not chapter 6 ko. Jude 6, Jude va chapter mangamne, yang. Akhamamne, na Jude 6 kaji ko chi, sorry. Yang. Okay. Arui hāngda khaleiya Bible tuipam mi katonga chili yanglaga, chili. character akha, Bible li pākha, character akha samphanga. Chang? Character akha samphanga. Awui aming chi Lucifer da hoiya. Kala chi Isaiah li, Ezekiel li pākha, chi pākha a hi Lucifer kahopa hi one of the cherubims. Kazingraobingwui ngachaili cherubims da, Varewui wungpamkhongli kuimarei da khokharumli kathāna group, cherubims and seraphims da yang ithum laa sākha, cherubims eina seraphims bing hi kazingrao ungsengsengla worship team li zang jina, choir li zang jina. Chang, chiwui ngachai chili, cherubim ngachai chili, Lucifer hoda Ezekiel li pākha, Ezekiel li pākha, kazingrao katongawui ngachaili or Varena semkahai katongawui ngachai chili, mathāmeikapta, hekmaheimeikapta, thangmeimeikapta, kashungmeikapta semkahai miyur akhana da hānga. Chang, ana Vareli rebel sālaga, Vareli ngasunglaga, langsolaga, Vare creature akha sāda, Varena semkhui kahaiya creature akha sāda Vareli khorumki kaji chi, Vareli masotmiki kaji chi, ana chiwui masot, chiwui khokharum chi ana khuingaithui kahai. Varewui tungli ina, Varewui tungli ina kapam haora, laga chiwui masot katonga chi ina samphang haora da awui ningli chi rāzang china, rāzang china ali Varena kasham tāhaowa. Da, chang, kasham tāhaowa da ithum arui ina pākahai, mikahai reference ming chi, china ithum chi ungyanglu. Chieina chi, ithum Bible kathemnao, katamnaobing kachungkhana, thākha aruiwui hāngda khaleiya Lucifer kajipa hi, kazingrao kajipa hi, morei kaji hi, awui eina haophoka kaji hi, chieina mayā jina chi. Chang, awui eina haophoka kaji hi mayā jina. Kha ara, kazingraobing hilila, athumbing hilila, Varena freedom of choice. Kaphā, kashi, kaji chi, kapangkhui khavaiwui, athumlila ningkhān chi sangmi jina wo. Kazingraobingna Vareli khokharum kaji hi, Varena khorumda kaso vang eina, remote namlaga khokharum pa maningla, otram khangachā pa maningla, athumbinglila, kazingraobing hila, mikumo ithumli sangmi thāda, ningkhān kaji sangmi jina wo. Ningkhān chi sangmilaga ana ai, Vareli khorumngayiya da, ningshilāk eina, leishilāk eina ana khokharumna wo. Thāda khorumser jina wo. Kala khipānakha question masā jina wo chi. Zingkum karan khalam theimana. Kha sāda kazingrao katongana Vareli thāda khorum kasāna wo. Kha arui hāngda khaleiya Lucifer pa hina thangkha awui wuklungli, awui wuklungli langkaso rāzanglaga, Varena samphangda khalei masot khayā chi ana samphangngaithuihaoda. Chieina chi theikhaleihaoda, ali Varena kazingram eina kasham tāhaowa. Kasham tāhaowa. Bible li pākha amang maningla, Lucifer amang maningla, kazingrao akhum kathum sālaga, akhum akha hi sāmakhaowa da hānga. Athumbingli kasham tāhaowa, athumbing chili fallen angels da hoi. Bible tuina chang, angels da hoi. Chieina, morei kaji hi, Bible li ithumna phāyanglaga morei kaji hi, rimeikapta awui eina haophoka. Chang, khipāwui eina ni, Lucifer wui eina haophoka. Awui morei chi khi do, langkaso. Bible li pākha langkaso chi khi eina haophokhala jiakha, I eina haophoka. Chang, khi eina haophoki, I, E, selfie, me time. Aja okathuina katonga sāda katonga chi, chilākla maningla. Chang, ningshalo. Nawui ningli, nawui khamorli, nawui wuklungli katongli I shonra jiakha, khamashunga chi I, khamana chila I, kathema chila I, I thofuke, I ringphāfuke, ina mashunga chi I kaji zangshonda lei jiakha chi langkaso zakna. Kala langso zanghaira jiakha, phaptāki pava chiwui next year na kongluira, phengaphokrra, moreiwui sign na chi. Chang, moreiwui sign na. Aja ithum Tangkhul hiyākha rot mada khalei nang shānungla, khiwuivang rot mada do. Ishina mashunga jiakha, ishina mashunga, ishina khararshina jiakha, ishina khararshina, iwui ngaleina jiakha, iwui ngaleina, ina amei khararna jiakha, ina amei khararna. Katonga hi I sārmada chang. Morei kaji hi iwui eina phoka, I eina phoka. Khipānakha I, Bible li pākha I kaji hi Varemangna shichinda. I am who I am, I am, I am. Jishuna I am jida. Khipānakha mashichinna. Kha Lucifer na I, Varena shichinran, I kaji chi ana rāshichingaithuihaoda. Ina chuimeida, da ningli rālangso china ali kasham tāhao. Ara, khararna hānghao. Chithāda Lucifer na kazingramli morei kasā atam chitharan, Mikumo semhairasāka, masemhaisākhala Bible li chiwui account na khikhala mazangmana. Chang, kha iwui kaphaningli, ina phaninglaga, ina study sāyanglaga, mikumo hi okathui ithumna earth kaji, Bible li hāngda khalei earth kaji hi, mikumona okthui khavai earth kaji, chiri shirabing kaji chi, masemrang sāmaraowa, da khui jina. Chang, masemrang sāmaraowa, da khui jina. Chieina, ara sāda athumbingli kazingramwui eina kashamtaira, kathaktaira, kashamtaira Varena. Thākha chākha kazingrao akhum kathumwuili akha hi morei sālaga kashamtaira jiakha, okathui masemrang sāi jiakha, example, masemrang sāi jiakha, athum maklim sādo, kazingraobing hiva spiritual being de, phasā mamāmana chang, chipee phasā makāmada chang, manglānda, manglā sāhaoda phasā maleimada space rāmasāla. Example jikho chi, chang, kalida sequence sāsākha jikho chi, china problem leisālemra. Ara thāda leida leilakha, hishong hi, ayāwui thāda hishong hi, Varena Lucifer li hekmei hekmei kharda, Varewui image khuilaga, Varewui ngaraichā sanglaga, mikumoda mayarnao, ngalānao da rāsemkahaida leiya. China ara chi semdina, athumwui Lucifer wui araobing, awui raimibing china zatung zat khavāli, chi rātheikahaina wo, china report ungsākahaida leiya. Us, Akhava, ithumli kashamtākahaiya Vare chi, Lucifer nalila hekmei hekmei khar kaji, pangshap leimei khar chi, mathāmei khar kaji, Varewui image khuilaga, Varewui likeness khuilaga, mikumoda semhaira de, kaji chi pao shāhaida chi. Chi pao shā china Lucifer achon thang ali kazingramwui eina kashamtākahai thangwan awui maringkaphā khayakkahai, ana Akhava sāsālaga, ana hekmei hekmeikap kaji, themmeikap kaji, mathāmeikap kaji, kazingrao sāsālaga ali kashamtākahaiwui chiwui maringkaphā, Vareli athutkhuikhangai chi katonga ningli leifa china ya, kha ava creature da, Lucifer hiva, chipee hiva, Varewui creature de. Ali mangasungrarla. China, Vareli mangasungrarla, Varena mathāmeikapta semkahaiya, Varena sakmeikapta khuida khalei mikumo hili, i ali sāmakhaora, kaji chi plan rāsākahaina wo chi. Chang, chi plan rāsālaga kachangchangda, aya mikumo da semkhuikahaiya, ngalei eina semkhuikahaiya, Adam eina Eve chili yāmkuili rālaga, thingthei eina rāsuihaoda. Chang, rāsuilaga chili, mikumona manganingrarmada, Varena thingthei hi shaithang hon, nani thira kho, da kahāng chili, Varena hāngkahaiya tui chi ningmaong ngasaklaga, nani chili, nanili thingthei chi mashailu da hānglākla, thilākrala, kachi Varena hānghai katonga chili counter question sālaga, ningmaong ngasaklaga, mikumo chi, langsokkhangaina, ngayamkhangaina, hakkhangaina, chang, hakkhangaina, Varewui question chili, Varena kasokhai chili question sālaga, thingthei chi shailaga, moreili tāzanghaowa. Chithāda, okathui thotchanli, morei kaji hi, Eden yāmkuili, Adam eina Eve na rimeikapta chili haophokhaowa. Haophokhaowa. Chili, Adam eina Eve na kasā morei chi khikhala jiakha disobedience. Kahāng makhanganā. Kahāng kakai. Varena mashailu da mikahaiya ain chi kaikahai, breaking the law. Chang, china anina haophok morei chi. Ara, Adam eina Eve na morei sākahai thili, chang, sākahai thili. Moreiwui consequence. Chang, moreiwui consequence chi mikumoli rāshunghaowa. Consequence of sin. Consequences or consequence of sin. One, shame and fear. Shame and fear. Two, separation from God. Separation from God. Within bracket li, phaptāmeikahai vang, image of God became enemy of God. Image of God became enemy of God, comma, can never have fellowship with God again. Can never have fellowship with God again. Three, total depravity or corruption. total depravity or corruption. Comma, whole body faculties defiled by sin. Whole body faculties or functions defiled by sin. Within bracket li, cannot respond to God without His grace. Cannot respond to God without His grace. Fourthly, death, physical, moral, and spiritual. Physical, moral, and spiritual. Aruiwui reference khuingaikha, shame and fear wui chi Genesis 3, verse 7. Separation from God chi Genesis 3:23, 3:23. Total depravity and corruption wui chi Romans 1:28 to 28, sorry, 21 to 28. Romans 1:21 to 28. Chieina, last part china Romans 5:12-23. Okay. Nganingkaosa cho. Nganingkaosa. Kapikhuiser yang. Nganingkaosa laga notebook pen haida sāra. Ara full attention milu. Okay, mayarnaobingna, mayar shulai na ninglu ya. Mayarnao, mayarnaobing cho. Okay. Kambi, kambi vailo. Okay. Shaobana, shaobana shin cho. Action masāvai ba. Okay. Now. Varivarana Adam eina Eve li hekmaheilāk eina awui zakyui khuilaga sem, kharinga khakshui sangmi. Semkahaiya katonga chili nanina munglu, naniwui shizang sālu, nanina care khuilu, da Varivarawui mayuk sāda, Varivarawui mayuk sāda chipamhaina wo, steward da lahoi. Chang, Varivarawui in charge sāda, okathui katonga yanglu, da anili chipamhaina wo. Kha, kahāng thāda, Varivarana anili hāngser kahai thili, katonga shaipaisera, kha yāmgui alungthung chili thingrong khani lei. Chiwui ngachai chili akhapa chi mashailu. Khani chi akha chiva kaphā kachi theikhavaiwui thingrong akha. Akha chiva mirin mataisang khavaiwui, mirin khamiya thingrong da lei ko. Chang, the tree of life and the tree of knowledge of good and evil da lei ko. Kha Varivarana mashailu kajipa hiva, the tree of knowledge. Chipa chi mashailu. Chang, masāchilu dala mahāngmana, mayang dala mahāngmana. Kha chibingna mikumoli rāsuilaga, ani thang kachida thei chi theichinga, makānchinga, shaikhaila maramna ani, Varivarana mashailu jihaoda ani mashaingamana. Kha chang hon chi chibingna aniwui ningli ningmaong ngasaklaga, mashailu da hānglākla. Ina haophok chida chi. Chang, Eve, mashailu da hānglākla. Chieina Eve na kha sorkhuilaga, nalo Eve bing chi. Ai sākazil masāzil da hāngave. Varivarana masāzil da mahāngde. Kha sākazilla masāzillu da hāngave, jihaoda chi. Chieina chibingna a, Varivara chi mahāng. Chithiliva ana question after question, Varivarana hāngkahai kachili, ali counter question sālaga, ningmaong khangai, ningmaong ngasaklaga, lastly va Eve na yangva china, athei chi ngamlāk eina theihao. Chi shaiakha, amik rākaora jihao. Chi shaiakha Varivara thāra jihao. Maning, chieina athei chi shaihaoda. Chi shai khaleoda kasāda, Adamna Eve li yangzang, Eve na Adam li yangzanglaga kakhayak chi, shame and fear. Kakhayak khangachee rāhaowa jida. Chang? Adam. Okay. Khareli thang kachida naked na zatchinga aniyo, Adam and Eve chi. Makhayakmana. Mangathumana. Varala samphangsāya. Kha morei chi sākhaleoda ani khani yanglaga khayak haida, Adamna so, yangmu so, da mazimra ko da, thimila ngathumhaida ya. As, mashokleng ya. Chieina kakhayak chi sakham khavai vang, khaorana khuilaga, khaorana khuilaga sakham khavai sāi da hāngda. Aniwui nakedness, aniwui shame, kakhayak chi sakham khavai vang. Kha mikumo kakhayak chi, mikumona sakham khavai, mikumo effort chi, mikumo yangkasang chi, cover masāramna jida, kazing ham china kailuihaowa jida. Sakhamlui kailuihaowa jida chi. Kachangchangda ngazin chong, kharedang honva Varivara ngazin chong, yāmgui chili kok, kok, kok tarākha Adam and Eve mahon, mangaraiphā jida, ya rāda, vāsamphang, vāsamphang jida. Sanghon chi Adam and Eve chi masamphangthu jila ya. Yāmgui chi makuining kahaida lei ya. Varena, Adam, Adam china sanghon chiya. Miko kapā chi yang. Ngacheehaola, moreina khek ngasakhaola, ngachee ngasakhaola, rā, khaorana thingphei chili, khanukli, woo! Adam jiko, woo! Mashoklengthu, mashoklengthu jida ya. Morei kasāwui athei chi, sāman chi, kakhayak khuirai. Khangachee khuirai. Yang? Shame and fear. Aniwui mik rākaoda. Rālaga khayak ngasakhao, ngachee ngasakhao. Kakhaneli, yang, moreiwui athei chi, separation from God. Ithum yāmguili ringphālāk eina, khikha masālākla, sānri matālākla, chingri eina chili phāshak phāzālāk thuisā chi, Varena out. Achun thuilaga nani, naniwui yang eina sānri nani, nganur thuihaora. Da yāmguina kashamaoda. Ithum yāmguina kashamao. Kharinga thingthei chi mashai-ngasakluimana. Ang, thingthei chi mashai-ngasakluimana. Kha chi physical separation na. Kha chili sakmeikhar kaji pava, Varena Adam hi masamphangpaithuda ya. They became enemy of God. Adam and Eve became enemy of God. Varewui zakyui sāda leikasā, ngathor ngazin ngasolaga leikasā chi, ara Varena Adam alung chang, alungthungli, Varena Adamwui alungli, moreina wall thāda sākhamaoda, masamphangpaithuda. Yang, masamphangpaithuwa. Separation. Chi khani separation na, katākhamei pava, chitākhamei pava, Vare eina Adam alungli meifa rāhaoda. Ara Adam eina Eve hi, kala aniwui naotun katonga hi, Vareli mapeirarthu chili ya. Vareli vāra da kazat hi, meifa tāzanghai, tāzanghai chili ya. Separation. Kakathumali, total depravity or corruption. Chang? Chonthangva Vare da leishilāk eina, Varewui, Varena sākahai khamathāmang kathei, Varewui khonmang kashā, Vareli masot khamiwui khamor hi, Varemangda shikachin aphei hi, Varemang kaphāmangda shikachin chi, achiva moreina sāmakhao haoda, khamorna matuishok zakashimang matuihao chili ya. Tui mamatuirang kaji, naoshinao, zingkum akha, akha tangkhai, teokha tuishok, papa mama shokthar, shokthar fu jipa chi, thank you mang theirang jipa chi, shit eina phok chili ya. Maning, paikaona china phok chili ya. Yang? Romans li pākha, kaphā akhala masāmana, khamorna namkashi tuimang matuiya, apāng eina ashee katā otmang sāya, apheina kakai tekmang thanzata. Iwui phasā, nawui phasā hi, hi Vareli respond masārarthuwa. Varena lumashan khami maningakha, lumashanlaga huikhami maningakha, na i Vareli maphāngararthumana, maphāngtheimana. Jishu Khristali makhuisārang kaji mi akha ngasākha, of course, aya hānga, ishi ojānala hānghaira, na church kālila paiya, Sunday school li pamlila paiya, Bible kachungkha pālila paiya, kha kachangkhat eina nawui manglāna na Vareli maphārarleimana. Varena yangkhavai vang na masārarmara, masātheimana, khiwuivangna, nawui ning wuklung saikora moreina mashong jeng sākahaina, defile sāmikahaina, corrupt sāmikahaina. Chang, corrupt sāmikahaina. Chieina, naomeikapta, death. kathi khuirāhaowa. Number one, first kathi chi khi da, moral death. Phasāva ringda khalei. Phasā ringda lei ko, kha khayā malei, ringkaphā malei, chingri kahai malei, kakhayak, kakai katek, khon kazār, morally dead. Sāhāda, mangza phāphā, ngachir phāphā, ngamul ngashao phāphā, chang kakhayak maikashi, chang phasā ringmangmada, achei arei morally va nava thikahai. Chi first death na chi. Chang, ai iwui mirin chi, chang, ngashanunglaga, Jishu Khrista mazangla okthuisā mirin chi, khayak kakhayakna, ning kateona, chang, malung khavātna, athut khuikhangaina, sākashina, moral death. Chi khayak thi ko chi, kakhaneli physical death, phasāwui kathi. Kazāt eina ka, kheni khala matheimana. Chang, rarlaga ka, accident eina ka matheimana, kha phasāwui kathi rāra, na kakhane thina. Kha khamataiya kathuma kathi chi, the final death. Eternally separated from God. Varena nani masamphangpailulākki kaji. Arui hiva na thilala i thi jilala, nava arui hiva i phasā ringda leiphaoda, nana Vareli Vare da ning tenglaga ngasungkhuipai fu jilala. Kha once nawui phasā hi thihaira jiakha chili masāluipaimana. Ya, nana Jishu Khristali makhuisang thihaira jiakha chi, Varena nava ngapak chang ngapak kahaina. Nawui manglā eina Varewui manglā chi ngapak chang ngapak kahaina. Katang makhavai meifali chi khuirā kahaina wo. Chang, chi khuirā kahaina wo. Morei kaji hi, Vareli khangasung, Varewui ningyam thuikahai, Varena ringsakhangai standard chili makashungla ringthuikahai, Varewui tekmatei khavai vang khikha masākharara, otsak ningphaning chukkhamaja saikora chili morei da hoi. Morei kaji hi, Bible yanglaga, morei kaji hi, Lucifer kaho kazingraopa chi awui eina haophoka da hānga. Awui morei chi langkaso, E kajiwui eina. Kala okathuili mikumo khare Adam eina Eve wui eina haophoka. Eden yāmguili, aniwui morei chi khikhala jiakha kahāng ngakai kashi, ain kakai, Varena sālu kaji chi masāthuk chi, masālu kaji chi sāthuikahai chi, china haophoka. Moreiwui sāman chiya, moreiwui athei chiya, langsoi, sorry, khayaka. Chang, khangachee khuirai. Tāphupai machimana. Shak shakai malung, kito, tari eina mapikhuipaimana, mapamkhuipaimana. Ngathum thuihaowa, yam thuihaowa, Varena yamzata. Chang, kakhaneli, morei sālaga eina tangda, Varena nani mangashikpaimana. Vareli mapengsakramana. Vareli maphākhuiramana. Kakathumali, chang, kakathumali, morei sākahai tharan aja ithum mikumo ithum hi moreina maram sāda iwui ning eina phoklaga aphei do kui tāshungda, akui do phei tāshungda, katonga hi moreina sāmakhavai lei. Chang, sāmakhavai lei. Chieina Vareli ithum tharda ri eina iwui pāng hina, iwui wuklung hina, iwui khamor hina ali otram mangatharamana, maphākhuiramana, ningyāng maungsakramana. Naomeikapta moreiwui athei chiya, moral death, physical death, spiritual death. Nawui kharing kharak, achei arei, ningphaning saikora chi kathi khuirā mamanda lei. Kathi khuirā maman haoda na mirin kharing ringkaphāla maleimana, chingri kahaila masamphangmana, khamathānla masamphangmana, khayāla maleimana, tāphup kahaila maleimana. Kala chiwui thili nana sāvāshungakha phasā kathi rāra. Phasā kathi chiwui thili nawui manglā kathi rāra. Kha, ringkaphā paopava, athang moreina mikumo eina Varewui lungli ngapak ngasak kahai separation chi. Chang, separation chi. Hithāda, masamphangluipai kaji, mangasunluipai kaji, separation, eternal hellfire da leida khalei chi. Bible li pālaga mikumo ithum thotchan chi, china matanghaimana. Chang, Adamwui naotun katonga one after another hili tāzang maman, tāzang mamanda khalei theilaga, athang Varena kashamda kahai chipipa china chidala chi, nana ili maishilāk eina ili shamdala chang, ara nali ina masāsālala nawui sakmeikap kajibing katonga hi ili ngasoda meifali shimānrumrutla. Imang maningmana. Chang, nawui leishimeikap kaji possession, nawui sakmeikap kaji mikumobing katonga hi ili shurthuihairala kaji hi chibingna mathān jida. Chieina Varena yangtālaga, ya, one after another, ishāwala, ishāvāla, ila, iwui naola katonga meifali shimān mamanda khalei chi, chi theilaga, ithumli akashida ngatangkhuiluishit khavai vang shongfa rāsemkāmilu jida. cap hi rāsāphanmilu jite. Chiwui cap chili the way of cross. Jishu Khristana chang, meifena kazingramwui cap chi ithum matāzanglui khavai vang, ithumli kazingramli hanung khavai vang, Vareli vāsamphanglu khavai vang da apong akha rānmi jiko. Apong chili khi hokhala jiakha cross apong da hoi. Chi arama ithum last session li chi tamkhavai sāra. Chang, pamyaolu, ningshinaira.